C'est un petit béguin de Christinet. Chez une amie qui depuis longtemps vous invite, vous arrivez un jour pour lui rendre visite. On vous présente avec force salam alec un tas de gens quelconques, monsieur X ou Y. On prend le thé, on cause, on rit, on potine. Votre voisin vous dit des choses libertines. Vous le trouvez gentil et sans le moindre embarras, vous lui dites, cher monsieur, j'espère qu'on se reverra. C'est un tout petit béguin, c'est un caprice, un rien, mais c'est très agréable. On se rencontre en chemin, on se donne la main, simplement pour se montrer aimable. Le lendemain, comme par hasard, on se retrouve autre part d'âme, on n'est pas coupable. On se dit, qu'est-ce que je risque? Je peux bien rire un brin. Ce n'est pas de l'amour. C'est un petit béguin. Puis, comme d'une bonne œuvre, on est dame patronesse. Certains jours, vous mettez une voilette épaisse, car le galant jeune homme vous a dit qu'il fallait venir à domicile, lui placer vos billets. Vous filez prestement devant la pipelette, d'un doigt un peu tremblant, vous pressez la sonnette. Vous le quittez après une heure d'intimité, heureuse d'avoir fait acte de charité. C'est un tout petit béguin, c'est un caprice, un rien, mais c'est très agréable. Aussi très discrètement, on se voit fréquemment, l'entretien n'ayant rien d'effroyable. On se dit avec candeur, je n'engage pas mon cœur, je demeure irréprochable. Et pour l'avenir, je suis tranquille, car enfin, ce n'est pas de l'amour. C'est un petit béguin. Sans s'en apercevoir, voilà 6 mois que dure ce béguin fugitif, cette courte aventure. Lorsqu'un jour, votre ami plein de ménagements vous dit qu'il doit songer à son établissement, il est pour obéir aux vœux de sa famille, fiancé depuis la veille avec une jolie fille. Vous faites bonne contenance en lui disant adieu, mais vous sentez des larmes monter à vos yeux. C'est un tout petit béguin, c'est un caprice, rien, mais chose invraisemblable. On constate avec frayeur que l'on ressent au cœur comme une blessure intolérable. Et l'on se met à souffrir, on voudrait en guérir, on en est incapable. C'est alors que l'on comprend au fond de son chagrin que c'était de l'amour, ce tout petit béguin.